muzikondi zonse kulibe chikondi choposa cha mayi, koma nanga zingakumvekereni bwanji chikondi cha mayi chimene chitasanduka chipongwe pa mapeto pake? Mtsikana uyu mukumuonayu amagawana mamuna wake ndi mayi yake omubereka iyeyu osadziwa. Amuna onsewa zoona mpaka kufuna kuona za mpongozi wako? Zitheka bwanji mzimayi kuchita chipongwe mwana obereka yekha? Zinatani kuti mpaka anthu awiriwa azichita chaumve chonchi? Ndipo pa mapeto pake zinatha bwanji? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Kwinaku Dr. Shakiru akuchiza anthu omwe ali ndi matenda osiyanasiyana ngati mmimba, mtima likango, mauka, asma ndi matenda ena omwe atakuuzeni okha mukawayimbira foni pa 0695094484. akupezekera ku South Africa, Port Elizabeth, komanso amatumizanso kwina kulikonse komwe kuli kutali ndi Port Elizabeth. Dera la Morogoro, nziko la Tanzania, munabadwa mwana zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula ndi kumupatsa dzina loti Rosemary Richard. Rosemary anabadwa mu banja lovutika kwambiri, choncho analibe chansi chopita ku sukulu. Wakula akulima ndi makolo ake moyo nkumapitilira. Komabe ukakulano mmoyomu umafika poyenera kudziyimira wekha nkumasakati maganyu. Koma inu mukudziwa kupanda kukhala ndi la folo tsamba ndi maganyu anji omwe ungagwire ngati sikuchapa zovala za anthu kulima ndi kukhala ma housemaid. Moyo wa Rosemary umapitilira nditi maganyu chonchi mpaka anapeza mamuna yemwe ankamuona kuti ndi wa serious. Paja aliyense wanyuwani amaoneka wa serious, ndipo anakwatirana ndi mamunayo nkumakhala kwawo kwa Rosemary, komwe mayi yake amakhala nsokomweko manyumba oyandikana. Pa nthawi nkuti no mayi yake amakhala okha, amuna awo atasiyana nawo kwa kanthawi. Komano chandipangisa kupanga nkhani, tsiku lina kunacha zabwinobwino muja momwe kuchera masiku onse, ndipo Rosemary anapita ku maganyu monga momwe nthawi zonse apitira, ndipo anabwerako mwachangu tsiku limene lili. Koma atalowa mnyumba mwake anapeza mamuna wake kulibe, ndipo iye anaganiza kuti mwina wakaongola miyendo. Choncho anaganiza zopita nyumba mwa mayi yake kuti akaone mayi yake akacheze. Ndiye poti ati anazolowera nthawi zambiri kungolowa opanda odi, basitu anapeza mayi yake akujiga pa njigo kufuna kutulusa madzi thukuta losamba, ali pansi akuchita kuyimbira kanyimbo kamajigidwe, akuonesa zomwe amatha kwa mpongozi wawoyo. Amama ndi chani inu chonde? Maso mwalamwala pomwe panali mahafu maboksa timakhamisolo kujiga nkuthera panjira madzi asanatuluke. Rosemary analira mosweka mtima, koma nanga kulira kumeneko kukanathandizanji? Anabalalika poganiza kuti tonsefe kholo ndilo limayenera kukhala lotiteteza ndi kutilangiza muzoyipa zomwe ife timachita. Mayi anapepesa Rosemary, komabe popeza ni mayi yake iye ati anawakhululukira, koma sangakhale nawo pafupi, ndipo iye anayamba kukhala payekha dera la kwawo konko. Banja lakeso litasokonekera popeza naye Rosemary anali omukhulupirira mamuna wakeyo, koma zomwe anachita apazi zinamuonesa mbali ina yoyipa ya mamunayo. Kuchokera pamenepo sanakumane nayenso mamunayo, sakudziwa komwe anapita. Rosemary pakadali pano saganizanso za banja kaye, ati mpaka atazachira mabala amenewa omwe mayi yake ndi mamuna wake anawayambitsa pa iyeyo. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, iye ati ndiwokondwa kamba kuti anthu awawa awiriwa, mayi yake ndi mamuna wake, anamuphunzitsa kuti nthawi zina umatha kuzunguliridwa ndi anthu oti angakupange chipongwe mosavuta, kuphatikizapo olali makolo ako. Osayiwala ife Dean Studios tili ndi WhatsApp group la malonda lomwe timagulisa online, ndipo timatumiza katundu ku group limene lolo tsiku ndi tsiku. Kwa omwe mungakonde kupanga join group limene lindisiya link mu comment box. Kwinaku osayiwala kupanga share, like, comment nkhani ya Rosemary.